So many running in Singapore. Wow, water like that. Ah. Ah. Very nice raining today in Singapore. Beautiful raining. I'm so Kang here. It's very difficult to there. Wow, very big in Jal. Hello everyone, how are you? I'm in Singapore. I'm going, it's my home. I'm going to my shop then. So many raining. What are you doing? I have umbrella but cannot. That's why. See? So many raining. Very big. Wow. Raining. কি আর করার, কপালে নাই। কপালে যদি বৃষ্টি থাকে তাহলে তো বৃষ্টিতে ভিজতে হবে, সুখ যদি থাকে সুখ তো আসবে। কষ্ট করি, দেখি কি হয় জীবনে। এটা যে নামতে কত কষ্ট, এটা উঠতে যে কত কষ্ট দেখেন। ও মাই গড, দেখেন পানি কিভাবে আসতেছে। সিঙ্গাপুরের লাল পানি। সিঙ্গাপুর, এটা সিঙ্গাপুরে রেনিং হলে এরকম এরকম বৃষ্টি যায়, এরকম ড্রেন দেওয়া আছে। কি সুবিধা সিঙ্গাপুর, এভরিথিং কি চকচকা রাস্তা, গাছ মাছ, এভরিথিং অলওয়েজ বিউটিফুল ইন সিঙ্গাপুর। everyone to come in Singapore for work, for job, for holiday, everything can doing in Singapore. Wow.